Bunan síála siad na leabhscríbhní seo de ábhar béla just na feictar a go fíor anú. An tábhar tas na leabhscríbhní na háirtha na ranna filiíochta na scéalta agus an seanachas ar fad, tá tábhar sin thar a bheith luchhar ón héin ar náide. Ach tá luach fásta ag buint leis na nótaí a bhreaach sé isteach na himil agus fásta sa bhescra ábhar ilgnéitheach na litreacha agus na bileoga atá listí de na leabhscríbhní héin. Ceann na rudaí is spéisiúla tháinig mééis na leabhscríbhní na go ddíireach an léargas a thugann sé héin den gaol a bhí aige agus den chairde san a riamh a bhí aige leis na scéalaithe agus an meas a bhí aige orthú agus leis an scéalaí amháin Michelín MacDonagha go háirithe. Is áithe gur bé an rud is granmhara na hit Michelín ina chaú ihe bháin nuair a bhí sé ginint an scéal ach bhí sé glóirt leis a gcónaí agus bhí Macgillar ná ag scríú leis agus ní rós aige go dtí gur bhuascail Michelín ná rós ag na Michelín cé bhí sé rá. Tá cearas a seart leabhscríbhing agus tá cearas a seart a treiscríbhing i gáilleofa agus is onan sin agus breis agus 3,000 leathanach san omlan sa bhailliúchan atá ar an DRI. Tá an bailliúchan héin loníthe in acatamh na hallscoile é Garna i Conamara. Bhí an bailliúchan fisiciúil agan leis le rint blianta agus ní acha mar an daoine é agus ní rósaigh daoine go an bailliúchan agan fiúháin. Rinneid an dige tú ar an bhailliúchan agus chuirmeid isteach an DRI é, mar bhí bheith lucht léthireachta níos fairsinne sa DRI.